Kuv yuav los coj peb sawv daws thov Vajtswv ua ib ke. Peb yuav los thov Vajtswv pab rau cov uas raug kab mob kev nkeeg kev nyuaj siab ntxhov plawv uas nej sawv daws tau sau ntawv tuaj, kom peb sawv daws thov Vajtswv pab rau nej sawv daws. Kuv yuav los mus hais txog coronavirus me ntsis rau peb ua ntej uas peb yuav los mus thov Vajtswv ua ke ntawd. Vajtswv txoj lus qhov no, thov txim, cov kab mob coronavirus no tam sim no huv si muaj 24 lab no na. Muaj huv si 24 48,856 leej. Xav kom peb to taub, nyob rau teb chaws Amelikas yog 5,954,728 leej. Qhov no yog nyob rau teb chaws Amelikas no, kuv yuav los mus hais txog cov teb chaws muaj peb cov Hmoob xwb no na. Peb los mus saib rau sab Asia. Sab Asia no los ces peb cov uas nyob rau sab Thaib teb yog 3,402 leej lawm no na. Cov uas tau tas sim neej yog 58 leej. Kom peb nkag siab zoo li ntawd. Teb chaws Viaj Nam yog 1,029 leej lawm. Cov uas tau tas sim neej lawm yog 27 leej no na. Cov uas tau tas sim neej 27 leej. Teb chaws Phab Mab yog muaj 504 leej tseem tsis tu li na, tseem ntxiv zuj zus tuaj. Teb chaws Los Tsuas yog 22 leej zoo li niaj zaug kuv twb hais rau peb lawm xwb no na yog. Mas yog li ntawd cov kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv xav kom peb los mus thov Vajtswv ua ke pab rau cov uas muaj mob muaj nkeeg thiab pab rau cov uas coronavirus no huv tib si. Peb sawv daws koom siab ua ke thov Vajtswv. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm tag kis no tau koj foom koob hmoov rau peb zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus huv tib si. Vajtswv Ntuj, thov koj pab cov uas muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, cov uas qaug zog, cov uas muaj kev tu siab. Es Vajtswv, kuv thov koj tsom kav tsom kwm saib xyuas lawv thiab koj foom koob hmoov rau lawv. Hauv tus Tswv Yexus yog haiv neeg Naxales lub npe, kuv thov koj rhuav tshem tej kab mob kev nkeeg no huv tib si, kom tawm ntawm lawv lub cev mus. Vajtswv Ntuj, kuv thov koj pab thiab koj txhawb lawv lub dag lub zog. Thov koj pab peb cov kwv tij uas nyob rau sab teb chaws Amelikas tus kab mob coronavirus no huv tib si. Vajtswv, kuv thov koj tsom kav tsom kwm saib xyuas, thov koj foom koob hmoov, koj pab cov uas nyob rau sab Thaib teb. Vajtswv, koj tus uas txhawb sawv daws lub dag lub zog, ib tug niam tsev uas nyob ntawm ntoo taub nws tsis tshua hnov lus thiab lawm, hais lus saib tsis tshua tau nws li, ua rau nws nyuaj siab thiab qaug zog. Hauv Tswv Yexus yog haiv neeg Naxales lub npe, thov koj kho kom nws rov qab hnov lus tuaj. Thov koj pab cov nyob rau Los Tsuas teb, thov koj foom koob hmoov pub rau sawv daws txhua tus huv tib si xwb. Vajtswv, lub sij hawm hnub no thov koj pab peb sawv daws txhua tus, cov uas nyuaj siab qaug zog. Vajtswv Ntuj, thov koj pab lawv, muaj ib txhia nrhiav tsis tau txij nkawm li. Vajtswv, thov koj pub kom lawv yuav muaj cuab muaj yim. Vajtswv, peb thov vam khom koj, thov koj yog tus yuav coj peb txoj kev, koj yog tus yuav teb peb txoj lus thov no xwb. Au tus Tswv, tsis muaj ib yam koj ua tsis tau. Peb tso siab rau koj xwb, peb ua koj tsaug. Thov muab lub sij hawm ntxiv mus lawm yav tom ntej uas peb yuav los sib cog tham thiab kawm koj txoj lus ua ke no, tso rau koj ua tus coj thiab tus saib xyuas xwb. Peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Yog koj muaj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm koj los thov caw koj nrog kuv nthuav thiab peb los mus saib ua ke. Yog koj tsis muaj los koj ua tib zoo mloog, kuv yuav nyeem rau peb mloog ua ib ke. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus ua ib ke nyob rau ntawm Nehamis tshooj 1 no na yog. Peb los mus saib Vajtswv txoj lus ntawm Nehamis tshooj 1. Peb los saib Vajtswv txoj lus qhov no saib Nehamis ua li cas. Cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, hnub no kuv xav coj peb los mus saib txog tias niaj hnub nim no peb cov ntseeg Vajtswv coj lub neej zoo li cas. Peb los mus saib txog peb tus kheej ne zoo li cas. Muaj ntau zaug peb ua lub neej, peb ntseeg Vajtswv peb mus lawm xwb, peb tsis tig rov qab los mus saib tias es yog ntawm peb cov kwv tij uas ntseeg Vajtswv lossis peb lub pawg ntseeg ne zoo li cas. Thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub dag lub zog los ntawm Vajtswv txoj lus qhov no. Kuv yuav nyeem rau peb mloog ua ib ke nyob rau lub sij hawm no. Yog koj muaj thov caw koj nrog kuv nthuav, yog koj tsis muaj los kuv ua tib zoo mloog es kuv yuav nyeem rau peb mloog Vajtswv txoj lus hais tias, thaum Athaxaxes ua huab tais kav teb chaws Pawxias tau 20 xyoo tim nkaus rau lub hlis Khilev, kuv uas yog Nehamis tseem nyob hauv lub tuam ceeb nroog Xuxas. Hananis uas yog kuv ib tug tij laug nrog ib pab neeg tuaj tim teb chaws Yudas tuaj txog. Thiab kuv nug lawv txog lub nroog Yeluxalees thiab peb cov kwv tij Yudas uas luag tso tawm hauv lub nroog Npanpiloos rov mus lawm. Lawv qhia rau kuv hais tias cov neeg uas tseem thiab tau rov los nyob rau hauv lawv tej qub teb qub chaw mas txom nyem kawg nkaus li, thiab cov neeg txawv teb chaws uas nyob ze lawv kuj ua saib tsis taus lawv kiag li. Thiab lawv tseem qhia rau kuv hais tias tus ntsa yeej thaiv lub nroog Yeluxalees los puas tsuaj tas, thiab tej rooj loog los yeej tsis tau kho ib lub, txij thaum luag muab hlawv los txog rau niaj hnub nim no. Thaum kuv hnov dheev txog txhua yam uas hais no, kuv cia li zaum ntuas quaj. Kuv nyuaj siab thiab quaj tau ob peb hnub tsis noj ib qho mov li. Kuv thiaj thov Vajtswv hais tias, Tus Tswv uas yog Vajtswv, tus uas nyob saum ntuj, koj yog tus uas muaj hwj chim loj thiab peb sawv daws hwm koj nkaus xwb. Koj yog tus uas ncaj ncees thiab ua raws li koj tej lus cog tseg rau cov neeg uas muab siab npuab koj, hlub koj thiab ua raws li koj tej lus qhia. Tus Tswv, thov koj tsa qhov muag saib kuv thiab tig pob ntseg mloog kuv tej lus uas kuv niaj hnub niaj hmo thov koj pab cov tub txib uas yog haiv neeg Yixalayees. Kuv thov lees tej kev txhaum uas peb cov neeg Yixalayees tau ua rau koj lawm. Kuv cov yawg koob thiab kuv los tau ua txhaum rau koj lawm thiab. Peb tau ua txhaum rau koj loj kawg nkaus thiab, thiab tsis tau ua raws li koj tej lus hais ib nyuag qhov li. Peb tsis coj raws li txoj kev cai uas koj muab cob rau peb los ntawm koj tus tub txib Mauxes hlo li. Nim no thov koj nco ntsoov tej lus uas koj tau cog tseg rau Mauxes hais tias, yog nej cov neeg ua tsis ncaj tsis ncees rau kuv, kuv yuav muab nej ntiab mus nyob xyaw luag lwm haiv neeg. Tiam sis yog hais tias nej tig los rov los cuag kuv, thiab ua raws li tej lus uas kuv hais rau nej lawm, ces txawm yog nej mus nyob rau qab ntuj kawg lawm los, kuv yuav coj nej rov qab los nyob qhov chaw uas kuv twb xaiv tseg cia rau nej tau pe hawm kuv lawm. Tus Tswv, lawv yog koj cov tub txib thiab yog koj haiv neeg ntag. Koj twb tau cawm lawv dim los ntawm koj lub hwj chim thiab koj lub zog uas loj kawg nkaus. Nim no thov koj mloog kuv tej lus thov, thiab lwm tus uas yog koj cov tub txib uas hwm koj tej lus thov. Hnub no thov koj pub kom kuv tau txais kev vam meej, thiab thov koj tshoov huab tais siab kom nws muaj lub siab hlub tshua kuv. Lub sij hawm ntawd kuv yog tus cev txiv hmab rau huab tais haus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum peb los nyeem Vajtswv txoj lus qhov no, mas xav kom peb los mus to taub txog hais tias lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas cov neeg Yixalayees poob mus ua cev qhev nyob rau tim Npanpiloos teb chaws. Teb chaws Yixalayees faib ua ob lub lawm, lub pem poob mus ua cev qhev rau cov Asirias, lub pem mus thiab tsis rov qab los li lawm. Cov neeg Asirias thiaj li xa lawv tej tub tej ntxhais tuaj rau hauv lub nroog Xamalis. Ces lawv cov uas nyob hauv lub nroog Xamalis, lawv tej tub tej ntxhais thiaj li sib yuav ces thiaj ua me nyuam txuas tsoov tas. Qhov ntawd yog ib yam uas peb pom. Tiam sis lub teb chaws uas nyob rau sab qab teb uas yog teb chaws Yudas ntawd mas yog ib lub teb chaws uas yog teb chaws Yixalayees ib yam, tiam sis faib ua ob lub teb chaws lawm, lub sab nraud uas yog teb chaws Yudas. Teb chaws Yudas ntawm lub nroog loj lub tuam ceeb nroog yog Yeluxalees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum lawv tsis mloog Vajtswv lus ces Vajtswv muab lawv ntiab tawm thiab cov neeg Npanpiloos tuaj ntes lawv coj mus ua cev qhev. Tom qab uas tiam Npanpiloos kav tas ntawd ces Pawxias ho kav. Kwv tij neej tsa sawv daws, Nehemis nyob rau tiam uas Pawxias kav ntawd, mas yog li ntawd peb yuav pom tau hais tias Nehemis nyob ntawd zoo li cas. Thaum Nehemis hnov moo txog lub teb chaws Yixalayees lossis lub nroog Yeluxalees mas Nehemis ho zoo li cas. Peb los mus saib zuj zus ntawm Vajtswv txoj lus qhov no peb thiaj yuav to taub hais tias thaum uas huab tais Athaxawxes ua huab tais kav teb chaws Pawxias tau 20 lub xyoo lawm no cov kwv tij neej tsa sawv daws. Mas lub sij hawm ntawd muaj ib tug no, muaj ib tug yog cov tib neeg uas yog Hananis no, yog cov neeg Yudais tuaj puag tim lub nroog Yeluxalees tuaj, kwv tij neej tsa sawv daws, tuaj ntsib Nehemis. Koj nco ntsoov tias Nehamis tes hauj lwm uas nws ua nyob rau hauv lub tuam ceeb nroog Xusas ntawd mas nws tes hauj lwm yog thiab kua txiv hmab lossis tsaws kua txiv hmab no na, cev rau vaj ntxwv haus. Mas yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum nws cev kua txiv hmab nws tes hauj lwm yog tes hauj lwm zoo li ntawd. Ces yog li ntawd Henanis thiaj li tuaj mus ntsib Nehamis zaum ntawd thiab nrog Nehamis sib tham. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm nqe 1 thiab nqe 2 ntawd, mas thiaj li tau sib tham, yam uas lawv sib tham ntawd yog sib tham txog lub nroog Yeluxalees. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, Nehamis uas yog, Nehamis thiaj li hais txog Hananis hais tias nws yog kuv ib tug tij laug nrog ib pab neeg tuaj tim teb chaws Yudas tuaj. Thiab kuv nug, Nehamis thiaj li nug Hananis no na, nug txog lub nroog Yeluxalees. Peb saib os, Nehamis nug dab tsi? Nug txog lub nroog Yeluxalees, nug txog cov tib neeg uas tawm hauv Npanpiloos rov qab mus tsev uas lawv muab tso, thiab cov tib neeg uas yeej ib txwm nyob rau tid lawv noj qab nyob zoo zoo li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no txaus xav kawg nkaus li. Yog li ntawd Hananis thiaj li qhia rau Nehamis paub hais tias lawv zoo li cas. Hananis thiaj tias lub teb chaws ntawd no na, lawv txom nyem kawg nkaus li. Thaum Hananis piav txog tias cov tib neeg uas nyob rau lub teb chaws ntawd lawv txom nyem kawg li na, tshuav ciaj, xyov tshuav tuag xwb li no na, thiab cov neeg txawv teb chaws uas nyob ib cheeb tsam ntawd los yeej saib tsis taus lawv kiag li. Haiv neeg Yixalayees yog Vajtswv haiv neeg uas Vajtswv nrog nraim. Tsam no lub teb chaws poob qes txog qhov uas txom nyem kawg nkaus li, txom nyem kev nyiaj txiag, txom nyem kev noj kev haus, txom nyem txhua yam li. Tsis tas li ntawd, qhov thib ob, cov tib neeg txawv teb chaws uas nyob ib cheeb tsam ntawd los yeej saib tsis taus li. Kwv tij neej tsa sawv daws, tsis tas li ntawd, tus ntsa loog uas thaiv lub nroog Yeluxalees los puas tsuaj tas li lawm no na. Puas tsuaj tas li lawm. Koj nco ntsoov tias nroog Yeluxalees yog cov neeg Yudas lub plawv li no na, yog lawv lub siab lub ntsws li na. Muaj ntau zaug cov neeg Yixalayees thiaj li hu lub nroog Yeluxalees zoo li lawv tus nkauj nyab li na. Lawv hlub lawv mob siab npaum li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, mas yog li ntawd, thaum uas Nehamis hnov hais tias tej ntsa loog uas thaiv lub nroog Yeluxalees ntawd los puas tsuaj tas huv tib si li lawm, puas tsuaj tas huv tib si li lawm, thiab tej rooj loog los yeej tsis tau kho ib lub li, txij thaum luag muab hlawv los txog rau niaj hnub nim no. Yus twb mus lawm 20 30 lub xyoo lawm, xav hais tias ntshe zoo tas lawm, ua cas hnov xov piam tas zoo li qub, yeej tsis muaj leej twg kho, tsis muaj leej twg quav ntsej, tsis muaj leej twg taus tes li. Thaum koj lub nroog zoo li no lawm, koj zoo li cas? Ntawm nqe 4, Vajtswv txoj lus nqe 4, thaum Nehamis hnov li ntawd, txog txhua yam uas tshwm sim ntawd, koj saib Vajtswv txoj lus hais Nehamis ua cas? Vajtswv txoj lus tias Nehamis cia li zaum ntua quaj xwb no na. Thaum xav txog lub nroog Yeluxalees, thaum xav txog yam uas tau tshwm sim los ntawd, ces cia li zaum tsaws quaj xwb, tsis pom qab yuav piav li cas, rau qhov tias txom nyem dhau lawm, rau qhov cov pej xeem los txom nyem dhau lawm. Yog li ntawd yuav ua li cas cov kwv tij? Ntxim xav kawg nkaus li. Lub nroog los puas tas, yog cov neeg Yixalayees lub suab npe, tsam no puas tas tsis tshuav ib yam dab tsi li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog muab xav li no mas yeej txaus tu siab kawg nkaus li na. Yam no kuv kuj xav coj los txhawb koj lub dag lub zog. Koj sim xav saib nws zoo li cas hauv koj lub neej. Peb tig rov qab mus saib peb tej church, peb tej pawg ntseeg saib tam sim no cov ntseeg zoo li cas lawm. Koj niaj hnub mus pe hawm Vajtswv koj ntsia tom hauv ntej xwb koj tsis rov qab tig los mus saib. Es tam sim no hauv koj lub pawg ntseeg, lossis yog peb tig rov qab los mus saib hauv yus tsev yim neej, es hauv peb tej pawg ntseeg tam sim no nej zoo li cas? Ntshe pej xeem mas coob tiag, tiam sis kev paub Vajtswv zoo li cas? Es cov tib neeg uas nyob rau hauv peb lub church ne lawv zoo li cas? Lawv puas muaj cov txom nyem kawg nkaus nyob rau hauv? Lub sij hawm niaj hnub nim no peb tias yog hnub uas peb vam meej, peb vam meej, peb noj qab nyob zoo, peb muaj lawm, tiam sis cov ntseeg uas nyob rau hauv na, lawv zoo li cas? Cov poj nrauj poj ntsuam, yawg nrauj yawg ntsuag, cov me nyuam ntsuag, lawv niaj hnub quaj ntsuag na. Nehamis hlub lawv kawg nkaus na. Cov uas nyob rau hauv lub nroog Yeluxalees ntawd, Nehamis hnov lawv txom nyem kawg nkaus li. Kwv tij neej tsa sawv daws, niaj hnub nim no hauv peb tej pawg ntseeg zoo li lub nroog Yeluxalees ntawd ntag. Hauv peb tej zej zog zoo li Yeluxalees ntawd ntag. Es hnub no koj thiab kuv peb lub neej tab tom mus deb zuj zus lawm, peb tab tom vam meej zuj zus lawm, koj puas tig rov qab los mus ntsia txog koj lub nyuag Yeluxalees hauv koj lub zos? Peb saib Nehamis yog ib tug uas nyob ntawm vaj ntxwv ib sab ntag. Nws tau zoo kawg nkaus li lawm. Yog ib tug tib neeg txawv teb chaws uas mus nyob rau lub teb chaws ntawd es vaj ntxwv hwm thiab vaj ntxwv saib taus muab hauj lwm zoo npaum li no rau ua. Yog peb Hmoob ntshe peb twb tsis nco qab txog yus cov Hmoob li lawm. Tiam sis Nehamis tseem nco txog qhov uas lawv raug kev txom nyem, lawv raug kev saib tsis taus, es thaum Hananis piav txog tej no rau nws mloog mas mob nws siab tiag tiag li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, mob nws siab thiab ua rau nws nyuaj siab kawg nkaus li. Yog ntawd cov kwv tij, yog peb ua tib zoo saib txog qhov no peb yuav pom tseeb thiab peb yuav pom tau hais tias nws zoo li cas. Hnub no kuv nug koj hais tias cov neeg uas nyob rau hauv koj pawg ntseeg ne, lawv puas muaj cov neeg uas txom nyem quaj ntsuag? Nej cov tig rov qab mus saib, koj tig rov qab mus saib no, koj yuav ua li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum kuv hnov txog peb cov Hmoob muaj coob tus raug kev txom nyem nyuaj siab, coob tus yog me nyuam ntsuag, coob tus yog poj ntsuam yawg ntsuag, ntau tus uas raug kev txom nyem kawg nkaus li, tej me nyuam tsis paub yuav nrhiav noj dab tsi. Thaum ntawd ua rau kuv lub siab quaj. Muaj ntau tus raug luag thuam raug luag saib tsis taus, ua rau yus mob lub siab kawg nkaus. Muaj ntau tus luag cem, muaj ntau tus raug ntiab khiav tawm hauv zej hauv zos, raug ntiab khiav tawm hauv vaj hauv tsev. Muaj ib tug me ntxhais vim los ntseeg Vajtswv xwb nws tus txiv, koj mloog na, nws tus txiv, nws niam nws txiv, lawv muab nws txiav tawm hauv tsev, ntiab tawm hauv tsev mus li lawm, cuag li tsis yog luag yug li lawm. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj sim ua tib zoo saib cov tib neeg no raug kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas. Tiam sis kuv xav txhawb koj lub dag lub zog, thaum koj hnov li no lawm koj yuav ua li cas? Vajtswv txoj lus hais li cas? Nehamis thiaj li hais tias, kuv nyuaj siab thiab quaj tau ob peb hnub tsis noj ib qho mov li, kuv thiaj thov Vajtswv hais tias, hnub no koj pom cov tib neeg uas tab tom raug kev nyuaj siab ntxhov plawv qaug zog li ntawd, kuv xav nug koj hais tias, koj puas ua li Nehamis uas zaum tsaws quaj nyuaj siab thiab yoo mov ntawm kev thov Vajtswv rau lawv? Peb puas muaj qhov ntawd? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum lawv tab tom raug kev nyuaj siab qaug zog txom nyem, lawv mus tsis tau, lawv lub neej nyob nyuaj kawg nkaus li. Es hnub no koj puas hnov li no? Koj hnov cov ntseeg Vajtswv raug kev txom nyem, koj hnov cov ntseeg Vajtswv tsis muaj noj tsis muaj hnav lawm, koj hnov cov tswv cuab cov ntseeg uas lawv txom nyem muaj mob muaj nkeeg, koj yuav ua li cas? Koj puas zaum tsaws quaj thiab thov Vajtswv, yoo mov thov Vajtswv rau lawv? Nej muaj pes tsawg leej uas hais tias, xib fwb, kuv niaj hnub thov Vajtswv rau cov tib neeg ntawd? Ib tsoom phooj ywg, Nehamis thov Vajtswv li cas? Yog peb saib ntawm nqe 5 mus, Nehamis thiaj li thov Vajtswv, nws qhuas Vajtswv, nws ua Vajtswv tsaug, nws lees nws tej kev txhaum, lees lub teb chaws tej kev txhaum, lees nws niam nws txiv tej kev txhaum ua tib si rau Vajtswv. Es nws mas thov Vajtswv pab, thov Vajtswv ntsia lawv thiab Vajtswv hlub lawv thiab Vajtswv teb lawv raws li Vajtswv tej lus cog tseg. Yog ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov kom Vajtswv txoj lus no tawg paj txi txiv rau peb lub neej, es kom koj thiab kuv peb yuav tig rov qab los mus thov Vajtswv rau peb cov neeg, peb thov Vajtswv rau peb haiv neeg Hmoob, peb thov Vajtswv rau peb haiv neeg uas tsis tau hnov Vajtswv txoj xov zoo, es lawv tsis tau paub Vajtswv, es lawv tseem ua dab tauj dab qheb txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv quaj qas ntsuag li no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, es Vajtswv txoj lus qhia tseeb rau peb, Nehamis mas hlub lawv kawg nkaus li no. Nehamis xav pab lawv kawg nkaus, tiam sis thawj yam uas no nws yuav tau thov Vajtswv. Hnub no kuv xav kom peb tig rov qab los mus saib hauv peb lub church, peb tig los mus saib hauv peb tsev yim neej, peb tig los mus saib rau hauv peb lub neej Hmoob uas tseem raug txoj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv los ntawm Ntxwj Sis Nyoog lub hwj chim, los ntawm tej kev mob kev nkeeg, los ntawm tej kev txom nyem, los ntawm tej kev uas raug luag tsuj luag caij luag saib tsis taus. Peb yuav tau thov Vajtswv pab rau lawv cov kwv tij. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug. Thov koj foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tau koj tus coj peb sawv daws txoj hau kev thiab koj txhawb peb lub dag lub zog xwb. Vajtswv muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj. Peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tau tas lawm es kuv los ntsib peb sawv daws npaum li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.